5. 3, 2, 1, läki. Vasak 3, takistus sees ja 260. Parem 1 pikk ja 70. Vasak flat, 100. Ja väravad paremalt. 270 nukk. Tünnide vahelt läheb. Vasak flat pikk. Ja parem 4. Väga hästi. Chikaan vasakult. Vasak flat. Läheb. Parem 3. Takistus sees. Ja 170. Chikaan vasakult. Ja parem 3. Läheb vasak 4 väravatega. 100. Parem flat, 100, nukk ja 140, suur šikaan vasakult. Parem flat ja 270. Slaalom vasakult, viiene. Parem 3, takistused väljas ja vasak 0. 170, šikaan paremalt. Vasak flat läheb parem 3. Pikk ja 130. Šikaan paremalt. Parem 1 üli pikk ja finish. Võits kahju. Jep. Võidaks päris hea. Ma ei oleks kuidagi ära meelitanud selle peale. Võibolla oleks tegelikult, aga